Lamsogo ani YouTube channel ang tabo sini rabar bagan na thain dongo sopaijak already bolong bising na sopaya tabo sini ba kulum mani bira sal dongo ulna malaha la onek din ha phaisike sini bagan no saitini ang sa thainai hin bagai ang phaiha ani husband sakang te hin dongo lopai sini rabar bagan malaha nuklai naidi mela wagrerek segjora sam ongo wagrerek segjora sam ongo ang tabo khimai tong ha mo hasini anjuk tani bagan se la sini bagan lai ar sakang dia es mo ha sini or bagan emon obostar bolong pui phaiye phairo phairo mo raga baiwo wagraha yol baiwo dui bati me wagraha lagi lai aro ro bagan guru sanu no nang phunuk nai tabo je waknai si dress sopai ha si lai na lagi guys ini sapai kai mani waya sapai kai mani sesuai tha kesentak bagan bising gersang sapai ro kai ro mani songja lai iro tong semri tong mani lagi semri batai bisinga sejora kai terai tong ha mano wa khana bai ang sanai